Che guariniharakuéra hembýva, che moirũramo ha che rapykuere guatárõ kóva ko sapy'apaha peve, oiméne oikuaágui che amanova'erãha ipahaitéva ha'ekuérandi kóva ko che ñu ñorairõhapahápe. Omono'õva aju'y ndaha'éi oikovéva ñorairõpaha rire, omanóva katu peteĩ tembipota porã rasáre, upéva ha'e añete. Ñandepotave'ỹvarã peteĩ ñemoñangára opu'ãva taperégui, ogueraháva hi'ánga ha huguýpe ku ja'e'ỹ umi aju'y omono'õvagui peteĩ ñandejukáramo-vaicha. Upéicha avei ouvarã ambue ñemoñangára ha umi ojapova'erã ñandéve peteĩ tepy iporãva ha ojepopetevarã ko tuguy hetaite ñañohẽva'ekue rehe. Che ajejahei hetaveva'erã pendehegui. Añemoĩva'erã Tupã rembipota ha tetã rembipota okárape. Añeñotỹva'erã tuichavéva yvytyguýpe. Upéicha avei, og̃uahẽva'erã upe ára asẽ jeývo pe yvyapytégui akakuaa hag̃ua tesakuéra renondépe ha aikove hag̃ua tekotevẽva mombe'upýpe. Si los restos de mis ejércitos me han seguido hasta este final momento, es porque sabían que yo, su jefe supremo, sucumbiría con el último de ellos en este mi último campo de batalla. Vencedor no es el que queda con vida en el campo de batalla, sino el que muere por una causa justa y bella. Yo seré más encarnecido que vosotros, pero así también llegará ese día en que surgiré desde el abismo de las montañas para seguir creciendo ante los ojos de la posteridad y para vivir en las páginas de la historia.